Tassa kalerriunneqarpoq. Ataatsikkukannersuaq. Tassa uagut tulliusut taakku. Ataatsikkukannersuaq tulakaasussaasut. Aap, tassa parruttut naqiffissaminnut ingerlaarput, uagut siulersortaavoq, taavalu 50 meterit missaanni kalassimallugit tullini ataatsimoorrapput tullii. Tassa tulliuttut ataatsikkoorsuaq naqiffissaminnut pissapput. Uagut qaqiffissinik eqqissilluni taliffigissavaa. Aap, tassalu uagut naqiffissaminut talippoq. Tassa umiatsiaat siulersorti maanga tungaanikaarpoq, siulliit nuangajalissajunnaarsipput maqiffikkut. Tassa 20 minutsimi uagut naqiffissaminut apuuppoq. Aap, uagut qaannani maqqiuppaa qummullu aallarluni. Taava arpalluni aallarpoq. Sukkaq. Aaku. Tulliuttut apuunniupput. Niuffissap pitsaaneq. Soorlu Kunuunnguaq apuuteqqaartoq niuffissamut. Tassa halvanden minutsi. Uagut Talinneraninngaanniit Kunuunnguup talinnerani. Aana uui maqilluni. Maqiffikkut siulliulluni qummut aallarpaluppoq. Startnummer 146. Kunuunnguaq Davidsen, Sisimiut. Naak Kunuunnguaq maqilluni qummut aallarpallappoq aamma. Kinguninnguani imminnut malisungaannarlutik Martin Skade Jensen, Ilulissat, aamma Pavia Tobiassen, Nuuk. Aana uui arpasukaarluni aqqusinikkut maqippoq. Aammalu Noah John Davidsen qummunngooq aallarpoq. Angutit maqittut arpalisukaartarnermik isiginnaartut mianersulaarumaarput. Aap. Maqiffissami. Inuit maqiffissamiittut mianersoqquneqarput. Tassa uui oqaluffik tikilerpaa aana. Aanami nuivoq. Aap, uui ikiffissaminut ammut aallarpoq. Maqiffiup tungaanut, ikiffissap tungaanut siulliulluni. 24 minut qaangiuppoq. Tassa Fritzi uui angutaa ikeriarluni puttaquuigas uiarpaa 26 minutseqqissaami. Aana uui arpasukaaginnaq ikiffissaminukarpoq. Ai, kinnguvoq. Kinngugaluarpoq, ajaappoq. Uui. Ajaappoq tassa ikilerluni ajaani ajapeqqallugu pillukaasigammiuk kinngugaluarpoq. Qaannani takanna imaajarpaa. Ajoqaaq qanoq sunniuteqassanerpoq. Tullia tassa maqittoq Kunuunnguaq aamma nuilerunnarsivoq. Uui qaannani suli imaarsarpaa. Aap, uui qaannamik ikiniarpoq, ikivoq. Kunuunnguaq nuilivissaaq una. Oqaluffiup ataatungaatigut. Aana Kunuunnguaq arpasukaarluni taakalu ikiffissaminut. Avalappoq Ove Johansen, Ilulissat. Aanalu ikiffissamut apuulluinnalerpoq Martin Skade Jensen, Ilulissat. Aap, Martin S. Jensen, Ilulissaninngaanneersoq aamma Davidsen, Sisimiut. Ikiffissaminut aallarpoq. Aana Uwe Johansen. Puttaqut uiagassaq. Uiarpaa minutsit, 26 minutsit, 38 minutsit, 38 sekundillu atorlugit tassa ajaassimanngitsuguni ataataminik Fritz Johansenimit immaqa sukkanerulaalaassagaluarpoq. Taava Uwe Johansen tassa kaajallaqqinnissaminut Nuugaarsuk tungaanut aallarpoq. Qanipput. Siullermik Nuugaarsuk tungaanukarami 9 minutsit missarluinnaq atorpai. Tassa massakkut 27 minutseqqissaaq qaangiuppoq. Kunuunnguakkut. Martin Skade Jensen aamma aallarpoq. Martin Skade. Malittaallu naani Kunuunnguaq Puttaqut. Uiagassaq. Uialerpaa. 27 minutsit 40 sekundillu. Paaviakkut Kunuunnguarlu aamma avalapput. Qaannat tulleriiaaginnavipput. Aanalu aamma Noah John Davidsen avalappoq. Martin 28. Aap, Pavia aamma tassa utimut aallarpoq. Pavia 28.30. Pissanganaq tassa. Ari Josefsen. Uia aallarsimartorujussuuvoq. 107. Carl Peter Jonathansen, international. Aamma uiarpoq. Arne aamma avalappoq. Aamma Arne Nielsen. Ullumikkut avalappoq. 58-iliilluni inuuissiortoq. Inuuissiortoq, hurrautiginiartigu. En, to, tre. Aap, inuuissiortoq. Pikinnguaq Møller aamma avalappoq. Aap, tassa Arne Nielsen 1964-ernisaavoq. Tassa inuusuttut unammilleramigit. Tassa siullermik ilaavoq aamma. Aap, ikinniartuarlaa taama quaakkunarpoq. Lars Bo Rasmussen, 65, Kuluk Nielsen. Kisianni ajortoqanngilaq. Aamma Titsi Christian Evertsen Nuuk. Kingornatungaani Nuka Inuk Svendsen, Ilulissat. Tassa Puttaqut qaninneq kisimi uiassavarsi. Kommippo ungasillilaartuuguni unammisunut. Aamma Aaron Geisler, Qaqortoq. Tulleriiaaginnavillutik ikiffissamut anngussoramik. Aamma Pavia Zeeb, Uummannaq. Pavia Zeeb, Uummannaq. Aamma Kasparaq. Internationalimik peqataasoq. Kaspar S. Petersen. Peqatigiiffik Avataaninngaanniit peqataasoq. Aamma suli ikiffissamut takkussuupput. Aamma ammaqittut ikiartorlutik takkussuupput suli. Takanna unammisut sisamat. Ilai ikereerlutik ilai ikiniarsarilersut. Aqqusinermut pillutik pujortartassapput isiginnaarfimmiunngitsoq. Aamma ikivoq Jens Thomassen, Uummannaq. Jens Thomassen, Uummannaq. Aamma Karl Kleist, Nuuk. Tassa pissanganassaaq uagut Nuungaarsiuk qaqugu tikissaneraa. Anutivik Jakobsen. Salik Rasmussenilu aamma uku. Tassa 27 minutsit tassa 35, 36, 37 missaani immaqa Nuungaarsummi apuutissaaq uagut puttaquujussavaa. 37 minutsit missaani. Tassa nalunaarutigineqarpoq et, to, tre-llu puttaquuiagassaq Nuungaarsuup saatungaaniittoq saneqqutereersimagaat. Tassa siulleq immaqa sukkatsissimavoq 9 minutsit. Ataassimassavaa immaqa uagut. Aap, nalunaarutigineqarpoq. Maqiffiup nalaani katanneqarsimasoq. Qernertoq. 2-3-llu. Etsiusoq siulersortaasoq qanilleriarsimavaanngooq. Tassa imaappoq Kunuunnguup Martin Jensenillu Uwe qanillisimavaat. Taakkualu quaannikuugaluarluni pisulluni qummukarujoorpoq, ersarissaappat. Aap, tassa nummer 60, Kuluk Nielsen, Qaqortuminngaanneersoq. Sissami ikinniartilluni quaassimagami uniinnarsimavoq. Tassa sissaq quajaateqarami quasartorujussuugami. Tassalumi taanna allanngortissinnaanagu aasakkut taamaasineraani tassa imaq sininngasarami imaattoq. Maqiffiup nalaani. Qassusersuigaluarpummi. Sumiiffiilaani ilaa. Suu. Tassa nalunaarutigineqarpoq puttaqut kingulleq qaaqqat avataata tungaaniittoq puttaqap Uip uiarsimagaa maqiffissap tungaanut ingerlaassalluni. Aaku. Nukappiaraannguit innartorput. Tassa unammisut kingulliit 20.934 ukiullit massakkut maqillugu parrunneq ingerlappaat. Aap, maqittarlugu parruppput tassa Uwe siulersortaavoq. Taavalu Kunuunnguaq Sisimiuninngaanneersoq Martin S. Jensenilu Ilulissaninngaanneersoq tullersortaapput. Kingullermik kalerriunneqarpoq Kunuunnguakkut Martinillu Uwe qanilliartoraat. Pissanganassaaq maqiffissami qanoq pisoqassanersoq. Kisianni tassa Uwe qimaarpaluppoq. Aana takusinnaavarput Uwe. Soorluuna sukkatseqqissimasoq. Tassa taakku siulliusut maqiffissap tungaanut ingerlaarput. Aap, Kunuunnguakkut Martinilu siulerisungarlutik ingerlapput, Kunuunnguaq siulliulaarluni. 128. Tassa Ari Josefsen Nuumminngaanneersoq aamma ingerlaarujoorpoq. Soorluuna aakkua malinnittut Kunuunnguakkut Martinilu aamma allamik ilasimapput. Tassa Uwe Johansen siulersortaasoq maqiffissaq qanilliartorpaa. Aap, Uwe. Maqiffissaminut angutereerpoq. Startnummer 148, Uwe Johansen, Maqiffimmi, qummut aallarpaluppoq. Aap, Uwe Johansen, Maqiffimmi, qummut aallarpoq. Aap. Tullersortaasoq Kunuunnguassaaq aamma Maqiffimmut apuuppallappoq. Tassa ataatsikunngaasiit Maqiffimmut apuussorput. Aana Uwe Johansen. Napparsimaviup eqqaatigoorpoq Uwe Johansen. Arpasukaarluni maqippoq. Tassagooq qummut aallarpallapput Martin S. Jensen. Kunuunnguaq aamma maqilluni malinnaavoq. Aammalu Martin S. Jensen. Aamma maqilluni malinnaalluni. Isiginnaartut mianersulaaritsi, angutit arpaannavik maqittaramik. Tassa. Tassa. Uwe Johansen maqilluni aana oqaluffiup eqqaatigoorpoq ammullu. Ikiffissaminut ammut aallarluni. Johansen, Ilulissat. Mianersussuusi, quasarpoq quajaateqarnermut. Eqqaasitigeqqissavara. Apuukkiartussalluni uiarukkiartornermi puttaqutit tamarmik uiarneqassammata. Aap, tassa puttaqutini uiaanermi siullermi Fritz Johansen 53 minutsit 30 sekundillu nallerluinnartut puttaqut siulleq uiarpaa, takussavarput Uip. Massakkut 53-imut pivoq Uwe. Tatingaatsialaarsimagai. Kunuunnguaq Davidsen tassa Angummanniaruni nuereertariaqaraluarpoq. Kunuunnguaq Davidsen qanoq saneqquppaa maqilluni. Tassalu siuttuat. Uui. Naggataamik uiarukkiartussalluni. Uui aallarpoq. Aallarpoq. Tassa. Uva Johansen Ilulissat. Uiagassaq. Uiagassaq uiarpaa. 54 minutter. Jensen Ilulissat ikiartussalluni aamma aallarpoq. 10 sekundillu. 54, 10. Quiaaseqarnermut mianersorsi. Tassa uiaqqinnermini ataataminit arriinnerulaarpoq. Aanalu pingajuulluni ammut aallarpoq Pavia Tobiassen Nuuk. Aap, Pavia maqilluavissimavoq. Pavia Tobiassen pingajuulluni maqippoq aana ikiffissami minut arpasukaaginnaq ingerlavoq. Martin Skade Jensen, avalappoq. Aa, Martiuna, Martiniu. Naa, Kunuunnguaq una. Ila, aat, nummer qassiuna? Martiniuna, aat. Ja. Martin. Kunuunnguakkut. 55, 26. Julia ilisarinngitsoorpara. Ari Josefsen. Nuuk, kingullermik. Aanalu Pavia aamma avalappoq. Pavia avalappoq. Ari Josefsen avalassalluni aamma piareersarpoq, taamatuttaaq Kunuunnguaq Davidsen, Sisimiut. Ari Josefsen aamma. Aamma John Davidsen, Sisimiut. John Davidsen. Kinguninnguani. Arne Nielsen. Aanalu Ari Josefsen avalappoq. Ari Josefsen. Nummer 4-nngorsimalluni. Kunuunnguaq aamma avalappoq. Kunuunnguaq Davidsen Sisimiut aamma avalappoq. Noah John aamma avalappoq. Puttaqu uiarpaa. Nummer 61 avalappoq, Noah John Davidsen. Ullumikkut inuuissiortoq. Aap, Arne Nielsen inuuissiortoq. Arnep atorsimavai 58 minutsit ullumikkullu 58-iliilluni. Aamma una Carl Peter Jonathansen, International. Tassa Qeqertannguup Nuuta avannaatujunngortigut. Uwe Amana Johansen. Larsibo Rasmussen. Nuivoq. Qaqortoq. Apuukkiartorluni. Aap, tassa. Hans Peter Jonathansen. Uwe Johansen, Ilulissaninngaanneersoq, pissartanngoraluttuarluni. Qeqertannguup Nuua avannarleq uiarpaa. Apuukkiartorluni. Aaron Geisler, arpaannaq. Aaron Geisler, arpaannaq. Aaku, ikillaqqinniutiinnavinniarunarput. Pillaqqinnerit kingulliullutik avalattarput, qaannat tulleriiaaginnavipput. Aamma maanna arpattoorsuulluni ammukarpoq. Normu qassiuna una kingulleq maqittoq? Nuka Inuk Svendsen. Mikinnguaq avalappoq. Mikinnguaq Mølgaard Uummannaq avalappoq. Christian Evaldsen. Aaron taama avalappoq. Aaron Geisler. Aaron Geisler Qaqortoq avalappoq. Soorluuna aamma tikikkiartorunik pissanganarniarunartut. Taavalu. Tassa Uwe Johansen. Aamma nuivoq. Siullersaalluni. Maqittarlugu paarrunnermi siullersaalluni tikilersoq, tikilluaqquneqarluni qummoortartoqarpoq. Aap, ajugaavoq tassa. Atorpai en time sinnilaarlugu. Tassa en time. Lars Bo avalappoq. En timerluinnaq. Tassa uagut maqittarlugu paarrunnermi angutit inersimasuni ajugaavoq. En time, en time issarluinnaqqissaani tassa angutini utoqqasaani angajullerni ajugaasoq Fritz Johansen aamma taamatorluinnaqqissaanerlugu. Aap. Nuannertunnguaqarpoq. Aap. Tullinnguuttut tikilersut tassa una nummer 20-ujuttuarluni tikilersoq nummer qassi. Immaqa 135. Ila. Aap, 135 tassa Martin S. Jensen, Ilulissat. Atorsimallugit. Martin Skade Jensen. En time. 2 minutsi. 02.30. Aap. En time, 2 minutsi. Taava nummer 3-ulerpoq. Pavia Tobiassen Nuumminngaanneersoq, 77. Pavia ingerlaarsimasukasiuvoq. Pavia nummer 3-nngorluni atorsimavai en time 3 minutsilu. Aap. Nummer 4-asussaq. Aana. Kunuunnguarpasittoq soorlu imaluunniit Ari. 128. Ari Josefsen Nuuk. Aap. Aap, nummer 4-rlu Ari Josefsen. Atorlugit 1 time, 3 minut, 50 sekundilu. Pissartanngorpoq Uwe Johansen, Ilulissat. Nummer 2-nngorluni Martin Skade Jensen, Ilulissat. 3-nngorluni Pavia Tobiassen, Nuuk. 4-nngorluni Ari Josefsen, Nuuk. Aana. 146, Kunuunnguaq Davidsen. Kunuunnguaq Davidsen nummer 5-ioq. Atorsimallugit 1 time 4 minutsi. Femminngorluni apuuppoq Kunuunnguaq Davidsen, Sisimiut. Noah John Davidsen apuukkaluttuarpoq, nummer 6-inngussalluni. Aap, Noah John Davidsen, Sisimiut, nummer 6-inngorpoq. Atorpai 1 time 5 minutsingajalluinnaq. Inuuissiortoq nummer 7-inngussalluni. Tassa taakku taklammanngorniuttut taamatut tulleriiaaginnarlutik inissipput, tassa pointi naligiittorujussuugamik. Tassa apuukkiartortoqarpoq aamma. 117, Carl Peter Jonathansen. Peqatigiiffiit avataatigoortoq. Taakkunani ajugaasuulluni atorpai 1 time, 6,5. Aap, tassa tikinnerat nuannarluinnarpoq. Aamma taakku marluk. Qaannat marluk tikikkiartorput. Taakku Mikinnguaq Aarullu. Mikinnguaq Mølgaard Uummannaq. Aamma Aron Geisler Qaqortoq. Aap. Jep. Oqaannarumaarputit. Massakkut. Ja, Kaleera 1, 2, 3-lu immaqa taalaartuugutsigit. Aap. Tassa normu 1-iup issartanngorluni Uwe Johansen Ilulissat, 1 time issarluinnaani ingerlalluni. Normu 2-uvoq Martin S. Jensen Ilulissat, 1 time 2 minutsit missaani ingerlalluni. Taava 3-ulluni Pavia Tobiassen Nuuk, 1 time 3 minutsit missaani ingerlalluni. Marillugu parrunnermi unamminerit pissanganarluinnartut malinnaavigalugit maanngaanniit uagut aallakaatitsinerput naammassigalerparput. Kaleera ilaa. Aap. Ullumikkut qinngusersarlutalu normunillu alaatsinaalluta. Minutsilersuillutalu. Minutsilersuillutalu. Pissanganartorujussuarmik ingerlanneqarput. Pikkorissaartorpugut. Tassa aqagu aamma pissanganartorujussuussaaq tassa iligikkaarluni parrunneq. Tassa pilersaarutit naapertorlugit aqagu tallimanngornermi unammiffimmi kingullermi iligikkuutaarluni parrunneq ingerlanneqartussaavoq. Uagullu maanngaanniit aallakaatitsinerput naammassinialissavarput, unammisut pilluaqquagut isiginnaartut malinnaasullu tamaasa qutsavigaagut malinnaalluarnissinni aqagu takuss.